Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гурт возёсъёсын ю-нянь октон-калтон ужъёс мыно. Туннэ 4 процентэз гинэ юос утялтэмын. Уйпал ёросъёсын аран-путсан ужъёс ӧз ик кутске на. Алнаш ёросын 12 процентэз юоссы утялтэмын. Сайкыт малпанзы быдэсмиз. Вуоно арняе Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь культура юрт ӧсъёссэ усьтоз. Вужез клубзы Пугачёвоын пуштылонъёс бере ярантэм луиз вал. «Элькуновидение» туэ 19-тӥ коньывуонэ ортчоз. Ёросъёсы ӧтёнъёс но конкурслэн куронъёсыз ыстэмын ни. Вожвылъяськонлэн радлыказ воштӥськонъёс но куронъёс сярысь адӟытонамы. Россия ассэ ачиз сюдыны быгатоз. Россилы пумит санкциосты юнматэм кунъёсысь сиён-юонъёсты нуллымтэен азинскыны выль луонлыкъёс кылдозы асьмелэн вуз поттӥсьёсмылы. Таӵе чакланъёссэс верало эскерисьёс. Тодады вайытом, толон Россилэн азьмуртэз Владимир Путин Евросоюзэ пырись кунъёсысь, США-ысь, Австралиысь, Канадаысь но Норвегиысь сиён-юонъёсты ар ӵоже кунамы вайылонтэм сярысь указ юнматӥз. Россие пыртонтэм вузъёс пӧлы сюризы парсь, скал но тылобурдо сӥль, чорыг, йӧл но солэсь сиёнъёс, емышъёс, колбасаос. Туннэ ваньзэ соосты асьмеос но тырмыт поттыны быгатӥськом. Йӧлын учконо ке, йӧл асьмелэн туж трос, сӥльы будэтӥськом, бакча сиёнъёс вань. Куд-ог дыръя, наоборот, сыӵе юанъёс кылдо. Куэ ӧвӧл кунгож сьӧрысь поттыны йӧл, мукет продуктаос, сӥльёс, консерваос. А сыӵе продуктаос, фруктаос Европаысь басьтэмын ӧй луы ке, вань мукет интыын сыӵе фруктаос. Гурт возёсъёсын ю-нянь октон-калтон ужъёс мыно. Элькунысьтымы гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство ивортэмъя, туннэ 4 процентэз гинэ юос утялтэмын. Уйпал ёросъёсын ю-нянь аран-путсан ужъёс ӧз ик кутске на. Алнаш ёросын 300 гектар вылысь юоссы утялтэмын. Ёросысь Решительный гурт возёсэ вуылӥз Вероника Ваулина. Виктор Елькин та нуналъёсы гинэ бусые ӟег кутсаны потӥз. Нуналаз вить-куать бункер гинэ люкаське. Нош кылем арын кык полы тросгес вал. Ӟег удалтымтэен мылкыд но урод, шуэ механизатор. Если урожай кадь умой ке, конечно, тани картаен кадь ик азарт басьтӥськод, шуод, мар ини со, ужамъя ужам потэ кутске, а алама участокын, конечно, мылкыд со пурмагес. Ӟегез бугыртыса кутсало, киземъёс тулыс умой ӝужазы, но зоръёс Решительный эштосысь бусыосты палэнтӥзы. Кын улэ кизем 900 гектар пӧлысь 750-эз воксё куасьмиз. 150 гектар мында сяна ӟегмы ӧвӧл. И жаго луизы соос малы ке но. Ну, видимо, куазь сётӥз свое, ели бугыртӥськыса кутсаськом соосыз. А зоръёс ӧй вал-а, мар-а татын? Зоръёс ӧй вал. Паймон наоборот, тӥни вот кытын ке но отын артэ хозяйствоын зор вал, ми дорын зор ӧй вал. Куасьмиз, быризы. Ӟегъёс вылтӥ кизем юмы, ваньмыз куасьмиз, быриз. И бергес кизем юос мынэ, тӥни удалтӥзы пока. Бер кизем юослы оскон, шуо татысь кивалтӥсьёс. Туннэ 60 гектарез ю-нянь утялтэмын ни. Трос но одӥг аръем турынъёссы удалтӥзы, пудо сиён тырмыт луоз. Возьмало на кукурузалэсь вуэмзэ. Алнаш ёросысь мукет гурт возёсъёсын югдур ӟечгес. Оглом ёросын 12 процентэз ю-нянь октэмын-калтэмын ни. По уборке есть проблема, то, что подгона много очень зелёной массы, часть поспевшая, часть не поспевшая. Вот то, что вот эта зелень, она, конечно, если напрямую убирать, то будет зерно влажное. Но стараемся валить. Кылем арын Решительный гурт возёсын югдур эшшо но секытгес вал. Толэз потыны 15 миллион манет тыр ю-тысь палэнысь басьтоно луиз. Озьы ик мийым минерал сылалъёс но ӧз тырме. Туэ 5000 гектар вылэ 200 тонна удобрение понӥзы, но кылем арын сярысь бусыосы бергес потӥзы. Нехватка кадров. Соин ик комбайн но лэсьтыны кутским бергес. И соин тани бергес но потӥськом, вань комбайн потэмын ӧвӧл на туннэ нуналлы. Ну, соос али тырмемын ни шуыны можно, пуктылэмын ни комбайнеръёс, но бер пуктэмын. Пока утчаськом, пока мыраськом, пока лэсьто, время-то мынэ. Решительный гурт возёсын туэ шумпотымонэз но вал. Гурт возёс ӟеч быжыё пудо вордэме сярысь инлык басьтыны быгатӥз. Али Самарае но Пичи Пурга ёросэ 74 йыр скал вузалозы. Соин табыш поттыса выль техника басьтыны чаклало. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арнянуналэ лэсьтӥськисьёслэн ӧнер нуналзы. Солы сӥзьыса туннэ Ижкарын сӥё-дано ужрад ортчиз. Ужрадэ пыриськизы лэсьтӥськон удысын тыршисьёс, элькун кивалтӥсьёс. Лэсьтӥськон удыс шаерамы берло аръёсы шӧдскымон азинске. Туэ отысь тыршисьёслы 630 сюрс квадрат метр улон инты ӝутыны ужпум пуктэмын. Мийым сярысь, та лыдпус 18 процентлы вылӥын. Со сяна, элькунамы туэ соослэн кужыменызы 22 мерлыко огъетъёс ӝутӥсько. Бадӟым саклык висъяське нылпи садъёсты лэсьтонлы. Та арын шаерамы покчиослы 2 сюрслэсь трос выль интыос усьтӥськозы. Озьы ик ӧсъёссэс усьтозы выль школаос но. Ижкарын кар транспорт дугдылон интыос ваньмыз тупатъямын лэсьтэмын луозы коньывуон толэзьлэн шорозяз. Сыӵе пуктэтэз юнматӥз кар администрация. Тодады вайытом, остановкаысь ларёкъёсты но соос вылысь липетъёсты сэрттылэм бере, карын улӥсьёслы транспорт возьман курадӟонлы пӧрмиз. Зор яке пӧсь шунды улын сылоно луэ. Азьвыл дугдылон огъетъёс интыын али таӵе сурет. Асфальт пилилэмын, пукон интыос ӧвӧл, нош зор-котылэсь ватӥськон сярысь веранэз ик ӧвӧл. Ар ӵоже кӧня ке комплексъёс пуктэмын вал, но соос пумысен трос ӝожтӥськонъёс люкаськизы, мынӥсь-ветлӥсьёслы ӧз кельшы. Вань вазиськонъёсты лыдэ басьтыса, кар администрация выль дугдылон огъетъёс пуктылон сярысь ужпум пуктӥз. Таяз толэзе ини куд-ог интыосын зор-котылэсь ватскыны луоз. Сайкыт малпанзы быдэсмиз. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь культура юрт ӧсъёссэ усьтоз. Вужез клубзы Пугачёвоын пуштылонъёс бере ярантэм луиз вал. Туэ тулыс лэсьтӥськисьёс сое ӝутон борды басьтӥськизы. Берпуметӥ дасяськонъёсты адӟиз Надежда Николаева. Таиз милям кабинетмы артистический. Татчы выль ваемын мебель, костюмъёс ошылыны. Юри тани буяськыны артистъёсмылы дасямын юри ӝӧкъёс зеркалоен. Кӧня ке толэзь талэсь азьло таӵе бадӟым кабинетэз Ольга Замараева уйвӧтъёсаз гинэ адӟылӥз. Вуж клубзы куашкан калэ вуэмен, ӧнерчиос пӧртэм интыосын, пичи сэрегъёсын ужано луылӥзы. Табере данъяськыса вера: культура ужасьёслэн асьсэлэн кабинетсы луоз. Артистъёслы но концертлы дасяськыны бадӟым инты висъямын. Пиналъёслы но кружокъёсын ужаны нимысьтыз комната лэсьтэмын. Кружокъёс малпаськом танцевальный лэсьтыны, вокальный. Асьмеос режиссёре дышетскем бере обязательно ми нуом драматический, взрослый но детский но нуэм потэ вал, адӟом, малпанъёсмы туж трос, мед гинэ быдэсмозы. Бадӟым но чебер выль клубын зал но. Одӥг дыре отчы 150 пала учкисьёс но вуэм куноос люкаськыны быгатозы. Матысь дыре выль пуконъёс пуктылозы. Нош али ужасьёс тылэз лэсьтон бордын тыршо. Ваньмыз клубын туала амалъёсты уже кутыса быдэстэмын. Табере концертъёсты учкыны, сцена вылын шудыны эшшо но умойгес луоз. Нош кырӟало но, экто но биграос сюлмысь. Милям 469 пинал калыкмы, 49 пинал семьямы, 768 ужасьмы татын. Трос со соослы дырзэс интыяны, ӝытъёсы, да и котьку соослы инты кулэ. Та милям мӧйы калыкъёслэн асьсэлэн люкаськыса пукемзы потэ. Ми сое туж шумпотыса возьмаськом. Не хлебом единым сыт человек, шуо. Мар ке но кулэ всё равно калыклы. Клубез биграос куинь ар ӵоже возьмазы. Таяз тулыс лэсьтӥськисьёс сое ӝутон борды басьтӥськизы. Гуртоос шумпотэмзэс уг вато. Кема возьмам выль культура юрт губи кадь ик син азязы будӥз. Нылпиос но туж шумпотыса возьмало ини, бадӟымъёсыз нылпиосы, студентъёс луизы ини, табере клубе поталом, дискотекае ветлом шуыса, оскисько, пичиосызлы но бадӟымгес луонлыкъёс луозы шуыса, эктыны, кырӟаны мед дышетскозы вал. Клуб лэсьтэ шуыса туж шумпотӥськом, концерт адӟеммы потэ. Концертэ потаськом ми пересьесь ке но. Концертэз адӟем потэ туж, шулдыр ук. Зато кема возьмаськом ни. Поръяны но потан, дискотекаос но, концертъёс но туж чебересь отын пукто. Асьмеос но выступать кариськом. Выль культура юрт вуоно арняе ини ӧсъёссэ усьтоз. Али берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Лэсьтӥськисьёс ужало, нош Бигра калык быдэс гуртэнызы концерт дася. Одӥгез гинэ сюлмаськытэ клубысь ӧнерчиосты. Эктонъёс пуктӥсьсы хореографсы ӧвӧл. Сое Баграш-Бигра клубын туж возьмало. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Башкортостанысь Татышлы ёросын та нуналъёсы нылпиослэн «Усточикар» лагерьзы ужа. Отын шутэтско но устолыксэс волято Башкортостанысь, Пермь шаерысь но Удмуртиысь 100 пиналъёс. «Усточикар» лагерь 12-тӥзэ радъяське ни. Со огазея шаермылэн палэназ улӥсь устолыко пиналъёсты. Нылпиос шутэтскем сяна пӧртэм киужъёслы дышетско. Туэ смена выжыкылэн герӟаськыса ортче. Соин ик отрядъёслэн нимъёссы но тунсыкоесь: кионъёс, гондыръёс, ӟичыос но лудкечъёс. Соос ужало тямыс удысъя, со милям луэ кызьпу туй, куро-мунё, азьветлӥсьёс, эстрада, фольклор но литература. собере художественное фото. Ещё на выль удыс ми усьтӥм туэ, со будос куаръёсын ужан удыс. Отын пиналъёс выльзэ тодо, кызьы удмурт сямен будосъёс верасько, тодо, кызьы соосыз будэтоно, кызьы соосыз улӟытоно. «Элькуновидение» туэ 19-тӥ коньывуонэ ортчоз. Ёросъёсы ӧтёнъёс но конкурслэн куронъёсыз ыстэмын ни. Туэез вожвылъяськонлэн радлыказ воштӥськонъёс но конкурслэн куронъёсыз сярысь таяз адӟытонамы. Ёросъёс куспын кырӟанъя вожвылъяськонлэн валтӥсь куронъёсыз: кырӟанлэн авторъёсыз но сое быдэстӥсь одно ик луыны кулэ со ёросысь, кинлэсь соос данзэ утё. Конкурсэз радъясьёс оско: Ижкарысь бадӟым сцена вылэ потэм коллективъёслэн азинскыны, будыны мылкыдзы уката но бурдъяськоз. Конкурс направлен на то, чтобы, во-первых, активизировать удмуртскоязычных поэтов и композиторов и предоставить им возможность своё творчество демонстрировать на большой сцене. И в этом смысле, мне кажется, «Элькуновидение» с этой задачей справляется. Туэ «Элькуновидение» куинь люкетэн ортчоз. Нырысь 5-тӥ коньывуонэ вань вазиськем коллективъёс пӧлысь 12-сэ быръёзы «Мынам Удмуртие» телеканалын «Свети дорын куноын» программаын. Бӧрысь концерт ортчоз Ижкарысь Огаз культурая дворецын. Жюриын конкурсэ пыриськись ёросъёслэн оскем муртъёссы. Куинетӥ, берпуметӥ люкетэз нош озьы ик меӵак эфирын телеканалын радъяськоз. Валтӥсь вормись, шуом, ведь валтӥсь коньдон кузьымез басьтӥсез асьмеос шараяськомы ини телеверсияя. Со йылпумъян люкетэз луэ меӵак эфирын элькунмылэн кунлык басьтон нуналаз, нош ик озьы ик куара сётон радъяськоз учкисьёс пӧлын, со 12 устооссэ, кырӟасьёсты, нош ик выльысь дунъялозы табере ини быдэс элькунысьтымы телевизор учкисьёс ог радэ, соку ик мыноз куара сётон интернет пыр но. Дыр возьматӥз: «Элькуновидениын» вормисе потымтэ коллективъёсты но калык туж яратӥз. Кылсярысь, Кияса ёросысь «Ерпечкаос» «Мынам Удмуртие» радиоын радъяськись «Быръйы яратоно кырӟандэ» проектын трос куара люкало. Кылзӥсьёс ӵемысь соослэсь кырӟанъёссэс эфире пуктыны куро. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.